Tso nqes hab nrad, nqes xob nrad, neeg saib coob tiag tiag. Ua, txaus ntshai kawg li. Txhob tug. Los lawm, nqes ntawd los txaus ntshai tshaj plaws lawm. Txog ntawd. Siab lawg npaum no na, heev tiag tiag. Kwv ib zaj siab lawg npaum no, ces dab nkag na no. Coj pais hauv tsev Vajtswv, coj pais rau hauv tsev tshawj. Soj tag kis nag hmo, hnub hmo thaum nyob tim lawv haj ham tib tsis yog nws los? Yog nws thiab mas, nws khiav hais zoo nws thaij xa lawv saib lawv tej me nrhiav. Pom lawv tias kuv tias yog nag hmo twb tsa tuaj lawm thiab ne, lawv tej ntes tau puag nram tau tshiab.